Mi fambul dɛm, una gud ivnin, gud aftanun ɔ gud mɔnin. Dis na una program egen, Salon Cash Box. Mi fambul dɛm, tide na di 20th of June, 2024. June 20, 2024. Mi Salon pipul dɛm, yu no, tide a wan kam tɔk bɔt sɔmtin we a taytul When Someone's Fighting on Your Behalf. In other words, we sɔmbɔdi tek yu ples fɔ fɛt fɔ yu. You are in a dilemma. Sometimes yu wan tɔk, bɔt if yu du, yu sim fɔ de mek di pɔsin we yu kɔl fɔ kam tɔk fɔ yu se, "Wɛl, wetin yu kɔl mi fɔ, fɔ kam tɔk?" Yu si, Salon pipul dɛm, ah, God. It's an uphill task fɔ sensitize Salon pipul dɛm. Seriously, it's a very, very difficult task. Ɛn a nɔ de blem una we nɔ rili de sim fɔ fala di trɛnd, bikɔs these very politicians, na dɛn mek una bikɔm dis we. Bɔt i rili, rili difikɔlt. Bɔt Salon pipul dɛm, a biliv se over the years, most of wi dɔn tray. Yu no, sɔm pipul dɛn kin de tɛl mi se, "O, na in kin gɛt de, i de pul parebul, i de pul parebul." Nɔt bikɔs a wan pul parebul. Di lay lay parebul dɛn we, lɛk, yu no, sɔntɛm a sabi over the years, yu no, lɛk di wan dɛn we no mi papa, lɛk, trɔst mi, da man, i nɔ de tɔk 5 minit, i nɔ pul wan parebul insay de. So I learned a lot frɔm am. Ɛn Salon pipul dɛm, di rizin way a ɔlwez kin de chuz dat pat ɔ da we de fɔ du mi mɛsejis, bikɔs I know too well, yu no, wi nid fɔ pul parebul fɔ mek una ebul ɔndastand usay a de kɔmɔt most of the time. And make no mistake, fɔ tɔk bɔt di ikɔnɔmi, bɔt mɔni biznɛs na Salon, ivin nɔto ivin Salon, across the world, except you work in that area, it is a very, very difficult thing fɔ ɔndastand. So na mek most of the time a tray fɔ de gi parebul fɔ mek una ɔndastand. So, yu no, a lɛk se wi we nɔ go skul, wi go ebul ɔndastand. And most of pipul dɛn we nɔ go skul, trɔst mi, they are gifted. They're so very clever. It's unfortunate that the politician, the system rɔb dɛn fɔ mek dɛn ebul explore the God-given potential. Di sistɛm we dis pɔlitishan dɛn kriet. Yu si, a kin de lisin di pricha we actually a guy called Myles Munroe, i day anyway. I se sɔmtin we ɔlwez i stik na mi ed. I se the richest place on earth na di grev. Untapped potential, dɛn day. And especially Africa. Untapped, a min se the richest grave on earth, i de na Africa. Pipul dɛn we Gɔd gi, lɛk, creativity, innovation mindset, dɛn day bak, dɛn go just because pipul dɛn de we suppress dɛn from showing forth that potential dɛn we Gɔd gi dɛn. It's not up to God. Lɛk in di Baybul we mi biliv, i se, "I have given you everything that pertains to life and godliness." Sometimes it's up to us fɔ mek wi ebul utilize wetin Gɔd gi wi. Yu no, Salon pipul dɛm, mek Gɔd sɔri fɔ wi ɔl na Salon. Yu si dis bɔbɔ we de na social media? Dis bɔbɔ, Adebayor, na very dangerous mortal man. He's a very, like, you know, whether una biliv mi or not, but he is a very dangerous mortal man. Bɔt una go gɛt fɔ si am. Una go si am. Yu no, dis na di tin we mek a bin de se, If wi de kɔl protɛst, we have to wait until after the tripartite. Naw, jɔs bikɔs, yu si, Salon pipul dɛm, una pe atɛnshɔn. Una pe atɛnshɔn, for God's sake. This is the reason we mek a se ɛnitin, if even they could have read out the tripartite findings yesterday, stil, tin dɛn de we nid fɔ kind of like put like to in place. So di taymin, na dis a bin de tɛl una se fɔ go kɔl protɛst di 21 ɔ di 24, di 25, i nɔ mek sɛns. Dis na wan ɔf di tin dɛn we apin. And I was waiting fɔ yɛri wetin i de se. Sɔmbɔdi fos mi fɔ lisin to am. I de tɔk naw se i dɔn postpone. I de wet naw se afta di 29. Oke, dɛn dɔn tɛl yu se di 29. Di sem mistek we yu mek. Naw dɛn dɔn se na di 29 di ripɔt de kɔmɔt. Way yu nɔ se fɔ mek una mek protɛst di 30th ɔ di 1st ɔ afta di 29? Yu si naw, yu si, this is the thing. Naw i se in de wet until afta di 29 bifo i gi det. Was this not the thing I was saying? Dat lɛ wi wet? Bɔt i de kam wit cunning game bak fɔ una. And this is wetin i dɔn du over the years. A strɔgul fɔ lisin to am tide. Wɛl, a yɛri we i de tɔk se, o, nɔto dis palimɛnt. Dɛn i de tɔk, imajin, imajin. I de tɔk bɔt di 2022 Election Act we dɛn pas na palimɛnt. I se useless parliament. I de kɔs di palimɛnt. Bɔt dis gay nɔ gɛt, laji lay. I nɔ gɛt maynd fɔ tɔk bɔt kɔl Cherico de. Cherico, 2022 palimɛnt. Na una dat bi di head of the opposition, the leader of the opposition. Was it not Cherico? Dis gay, if una nɔ tray fɔ disassociate unasɛf wit am, a si naw i de tɔk se i de go wi yad. I luk lɛk se wi yad naw dɛn dɔn mek kɔnɔ kɔmpin wit am naw. Wi yad, a de tɛl una, una bi kiaful. Una bi kiaful. Wi yad, una bi kiaful. I luk lɛk se na una i de yuz naw fɔ propagate in lies. Di manipulation we i de manipulate Salon pipul dɛm, na una i de yuz naw. A de wɔn una bikɔs a genuinely lɛk una. Una bi kiaful. You built your platform, bɔt i luk lɛk se una wan sim fɔ mek Adebayor bi, sɔntɛm na una tri naw gɛt di platfɔm. Na una tri naw. Na una gɛt di platfɔm. Na una i de yuz naw fɔ propagate in lies. I de swɛ se Samura Kamara, na in tɛl Maada Bio se bikɔs di pipul dɛn wan kɔmɔt, mek Maada Bio, i de swɛ. I se Samura Kamara, na in go tɛl Maada Bio, mek Maada Bio trɛtin di pipul dɛn, mek i pas pas wit sojaman dɛn. Salon pipul dɛn, di bɔbɔ de, una go lisin Samura in spich to right at the end, right at the end. A tink na di las paragraf bifo i kɔl, i tank the former vice president of the Gambia. Just before that, Samura Kamara actually warn about aw sojaman dɛn de pas pas na di kɔntri. Just before that, una go lisin right towards the end. If una gɛt di spich, una scroll right towards the end. Maybe like 5 minutes to the end. I bigin tɔk am de, we i de wɔn di gɔvmɛnt, aw dɛn de pas pas wit sojaman dɛn. So if Samura Kamara na in go tɛl Maada Bio, so it means Samura Kamara na gem i de ple wit wi. Salon pipul dɛm, yu no, una bi kiaful wit dis bɔbɔ. Una bi very, very careful wit dis bɔbɔ. A de tɛl una. Dis na tin we wi bin dɔn de wɔn una over the years, una nɔ biliv. I de tɔk bɔt se di 2022 Act na palimɛnt. I se na useless parliament. Bɔt we dɛn de tɔk bɔt Chericoco, dis gay nɔ gɛt maynd kɔl Chericoco in nem. Yu no, Samura Kamara in spich, Salon pipul dɛm, if una go dig well into it, well into it, it's a powerful speech. Wet, wet, mek a aks una. Una wan mek Samura Kamara, in dis spich we i gi so, if na gem i de ple wit wi, na in mi de wet fɔ. If na gem i de ple wit wi, na in mi de wet. Bɔt di spich, Salon pipul dɛm, it is faultless. Mi nɔ no wetin dɛn de du behind the scene o. Mi nɔ no. But the speech is faultless. Make no mistake about it. I have read it over and over, more than three times. A de tɛl una dat. Ɛn a de ple satin say dɛn fɔ una. Bɔt yu no, Salon pipul dɛm, mi taytul, a se, when someone's fighting on your behalf, when someone is fighting on your behalf. Sometimes your hands are tied. If ivin yu de bɛt bɛt fɔ tɔk. A mɛmba wi ɔl na Salon, a biliv se wi dɔn fes na dis sityueshɔn we sɔntɛm sɔmbɔdi buli yu. Yu kam kɔl yu big brɔda, big sista, mama, papa, fɔ mek dɛn go aks di kes. Dɛn yu mama ɛn papa dɛn we go aks fɔ di kes, lɛk dɛn de pan tɔk, dɛn yu naw wan jomp ɛn dɛn wan go bigin de slap di pɔsin bak, wan go bigin de bit di pɔsin. Da pɔsin we go tɔk fɔ yu, wetin i de tɛl yu? Mi dɔn fes da sityueshɔn de we, lɛk, sɔntɛm mi mama ɔ papa ɔ big brɔda ɔ wɔtɛva go se, if yu nɔ stɔp, if yu mistek, a de lɛf yu ya, a de lɛf yu na ya. Mek di kes pwɛl, ɔ a go bit yu. Dat if na mi mama ɔ papa ɔ sɔntin lɛk dat. Dɛn go ad pan di bit bak. Yu no, Salon pipul dɛn over the years, which, lɛk, na wi platfɔm, Comrade Koita Ibrahim, myself, we've always been saying wi nɔ fɔ rely on the international community. Bɔt dis bɔbɔ we dɔn distrɔy una. Usay una de sidɔm, being educated pipul dɛn bak, dɛn de sidɔm, di bɔbɔ de distrɔy dɛn. A nɔ gɛt prɔblɛm if yu nɔ ɛdyuket ɛn dɛn, lɛk, a lan frɔm. A de lan a lot. A mɛmba back in the days, lɛk dɛn chif dɛn, dɛn nɔ wan de go skul. Bɔt dɛn pa dɛn, dɛn ful ɔf wizdɔm. Bɔt we dɛn de advays yu, it is your place. Una we go, una tɔn to una tu lɛft fut dɛn, una go yunivasiti. Una de kayn ɔf lɛk, yu no, most ɔf di ɛse dɛn we dɛn de se mek una rayt, na fɔ rayt lɛk for and against di patikyula kɔnsɛpt we dɛn de aks yu fɔ rayt abawt. Una nɔ ebul kayn ɔf lɛk analayz satin infɔmeshɔn ɛn tin dɛn. Bɔt na yunivasiti, a wɔnda aw una pas. A nɔ se mek una nɔ lisin to infɔmeshɔn, but when you listen to it, process it in your own way. Na yu bren ɛn si if i mek sɛns. Una ɔl lisin to di spich ɔf Samura Kamara, most ɔf una. Bɔt yet stil, na dis bɔbɔ, na in de kam intaprit Samura Kamara in spich. Dɛn de lay insay de bak. Yu si, Salon pipul dɛn, a gɛt prɔblɛm. A rili gɛt prɔblɛm wit di we we una de akt. Una de akt lɛk se una siriɔs fɔ, una so kia fɔ Salon in bɛtɛ wan. Bɔt we i kam fɔ mek una absɔb infɔmeshɔn ɛn akt di rayt we aw fɔ kayn ɔf lɛk, yu no, fɔ mek una ebul mek disishɔn, una de strɔgul ɛn una de bi lezi. Laziness. Una de bi lezi. E, Papa Gɔd. Dɛn, yu no, imajin, ivin i go to ivin di ɛkstɛnt, i de lay pan Kemo Sesay. Luk, dɛn invayt Kemo Sesay. Yɛs, na tru. Bɔt ivin, imajin, tin we yu nɔ no, a nɔ no if yu no ɔ wɔtɛva. I se dɛn dɔn arɛst Kemo Sesay. Rayt naw, as a de tɔk to una, Kemo Sesay de na in os. Yɛs, dɛn invayt am, dɛn tray fɔ bring wan kayn stori agens am, fɔ arɛst am. But they couldn't find him wanting. Bɔt i de lay pan una bak. Jɔs bikɔs Kemo Sesay tɔk agens di ɔprayzin. Naw, i se Kemo Sesay de na polis, na in dɛn dɔn arɛst so. Lay! Salon pipul dɛn, una stɔp! Stop being lazy, for God's sake. Spich we una ɔl lisin to. Na in di bɔbɔ de kam lay pan una bak. Salon pipul dɛn, yu no, first of all, yu no, we Samura Kamara bigin tɔk, i se, "I speak to you today in the name of truth, justice, peace, love, democracy, and honor." Salon pipul dɛn, mek a skrol bak, go dɔŋ. I se, "We are all aware of the numerous issues and public concerns over the way and manner the Electoral Commission for Sierra Leone conducted the June 24th, 2023 general elections." It says, "The greatest shock of the way the results were produced and communicated to the public." It said the greatest shock was the way the results were produced and communicated to the public. It said the chairman of the ECSL read out final figures of winners as president, parliamentarians, mayor, chairman, and councillors without providing to the voters de sɔpɔt in Results Reconciliation Forums, RRF, as required by law and democratic best practice. Imajin, dis na in de kɔndɛm, dis bɔbɔ de go ɛn se Samura dɔn sɛl awt. Samura naw de kɔndɛm. Pas tɛm Samura Kamara, wetin i rayt ɛn wetin i dɔn du na di kɔna, mi nɔ no. Pas tɛm se i difrɛn o. Wetin i rid, wetin i rayt, wetin i rid yɛstade. Salon pipul dɛm, una luk na ya. I se, based on popular judgment and commonality in the reactions of national and international election observers, it is evident that ECSL set a new low for organizing one of the worst elections in the history of Sierra Leone, as well as of global democracies. Salon pipul dɛm, na pɔsin dis we de kɔmpromayz di trut. This is the man that is calling the ECSL out now. Yu no, Salon pipul dɛm, a wan rid satin fyu layn dɛm bifo a kin tɔk. Yu no, luk egen. I se sɔntin, i se it will begin. Ɛn Salon pipul, a jɔs de jomp, jomp pej dɛm. It says it will begin, that's the tripartite, begin the hard legislative and regulatory work of putting in place safeguards to ensure that never again in our national life will the ambitions of few be allowed to overcome the will of the many. Salon pipul dɛm, is this a man we akchuali dɔn gi ɔp ɛn se di pipul dɛn nɔ mata? Yu no, una ɔl no se Samura Kamara nɔto mi cup of tea. Una ɔl no dat. Bikɔs na dɛn bamba dis bɔbɔ. Lɛk we, instead of wi tɔk bɔt pɔlisis, dɛn bin de kayn ɔf lɛk se, in mama de lisin to Bayo, we de kɔs in mami kɔs. Never my cup of tea. Bɔt yu si, Salon pipul dɛm, egen, mek a rid ɔda say. I se, notably, however, these aspects represent proximate determinants of accepting the will of the people and thereby building a sustainable democracy, peace, and stability. I se they should also not stop us from grasping simultaneously the opportunity to change electoral systems, institutions, and personalities going forward. Salon pipul dɛm, i mek di pɔynt se dis ɔpɔtyuniti we de to wi so, dɛn fɔ chenj ɛn dɛn fɔ rol. In other words, dɛn fɔ chenj pipul dɛm as a result of, like, the findings. Dɛn fɔ chenj pipul dɛm. Di pipul dɛm could well be ivin Maada Bio we dɛn de chenj. Dɛn fɔ chenj di sistɛm. Dɛn fɔ chenj institutions. Is this somebody we dɔn gi ɔp ɛn se, nɔ, na Maada Bio gɛt fɔ de na pawa? Pas wetin i rid. Nɔto, ɛn dis na di rizin we mek a de kam tɔk bɔt se wɛn sɔmbɔdi de fɛt on your behalf, at the end de, Salon pipul dɛm, a jɔs wan kayn ɔf lɛk quickly, yu no, just paraphrase some of, yu no, well, not paraphrase, rid sɔm ɔf di tin dɛm we i se. A de rid ɔda chapta, Salon pipul dɛm. I se, I would like to firmly implore and encourage any voices wishing to, yu no, lɛk di tripartite, yu no, dis na di say we i tɔk se violence and all the, like, ethnic hatred and political vilification. Salon pipul dɛm, with all this, i de tray fɔ se i de diskɔrej ɛnibɔdi we wan yuz di tripartite reporting. Pipul dɛn de yuz am lɛk a se, lɛk, yu go luk am se, o yɛ, dɛn wan stɔp APC mɛn dɛn nɔ kɔmɔt na do. Bɔt wat if una luk at di ɔda we bak se, yu no, i de tray fɔ tɔk to, lɛk, di SLPP pipul dɛm, di Mende pipul dɛm, we fil aggrieved, we sɔntɛm if dɛn se fɔ mek dɛn ɛnd di rolls. Imajin, i dɔn se pipul dɛm, dɛn gɛt fɔ chenj pipul dɛm, dɛn gɛt fɔ chenj institutions, dɛn gɛt fɔ chenj systems. Ɛn dɛn naw i se nɔbɔdi nɔ go yuz di tripartite findings as an opportunity fɔ kɔz unrest. So, nɔto jɔs APC pipul dɛm o. Lɛk, wat abawt, lɛk, ivin di SLPP pipul dɛm, if dɛn se Maada Bio fɔ go? Is this not also a possibility? Way na onli di APC pipul dɛm de fil se Samura Kamara tu negative about it? Yu no, Salon pipul dɛm, wan say de we i se, lɛk, egen, people across Sierra Leone voted for change. Our main objective, Salon pipul dɛm, una lisin. People across Sierra Leone voted for change. Our main objective is to achieve electoral transparency, accountability, and justice for the people and rescue democracy in Sierra Leone. Na sɔmbɔdi dis we dɔn gi ɔp? I se, Afta awa, i luk, i dɔn, na di bɔbɔ, i se Samura, na in tɛl Kefah Lamara se ECSL, mek ECSL nɔ prodyus di rizɔlt egen. Salon pipul dɛn, una go lisin di spich. I se, Samura kam se sɔntin na ya. I se, "After our initial frustration, my party has resolved to return to the tripartite committee, hoping that ECSL will seize the opportunity to be more cooperative in providing the necessary documentation to facilitate a balanced and credible report." Is this sɔmbɔdi we tɛl Kefah Lamara se, nɔ, mek ECSL nɔ prodyus di rizɔlt egen? Salon pipul dɛn, una pe atɛnshɔn. Una pe atɛnshɔn. Siriɔsli. Una pe atɛnshɔn. Yu no, luk, a de kam ple di say we i tɔk dis say, bɔt mek a jɔs rid am. I se, "I have consistently resisted being dragged into violence and civil disorder." But, i se, "It is a grave mistake to believe there can be peace without justice." I se, "The TRC report clearly shows how acts of injustice and lack of constitutional accountability led to the brutal civil war in Sierra Leone." Dɛn Salon pipul dɛn, una lisin naw. I se, "Justice, especially electoral justice, is essential for true and sustainable peace." Is dis sɔmbɔdi we dɔn giv ɔp, Salon pipul dɛn? Yu no, dis, mek a ple am, sɛntɛns, una go fil se na rid nɔmɔ a de rid. Salon pipul dɛn, mek a ple am fɔ una, mek a ple am fɔ una. Yu si, mek a ple am, Salon pipul dɛn. Una tek a lisin, pliz. Una tek a lisin. I have consistently resisted being dragged into violence and civil disorder. It is, however, a grave mistake to believe there can be peace without justice. Una rɛdi? The TRC report clearly shows how acts of injustice and the lack of institutional accountability and transparency led to the brutal civil war in Sierra Leone. Justice, especially electoral justice, is essential for true and sustainable peace and democracy. Salon pipul dɛn, una yɛri? Wet, mek a ple anɔda wan. Mek una no se sɛntɛns na mi jɔs de rid am. People across Sierra Leone voted for change. Una yɛri? Our main objective is to achieve electoral transparency, accountability, and justice for the people and rescue democracy in Sierra Leone. Yeah. Regardless of where you were born, you deserve to know that your vote was counted and honestly reported. Salon pipul dɛn, una yɛri? I se, regardless usay yu bɔn, i essential fɔ mek yu no se yu vot was counted and honestly reported. Na sɔmbɔdi dis. So, lɛk, wi ɔl no di pozishɔn rayt naw. So na sɔmbɔdi dis we wan giv ɔp? Pas sɛntɛns, wetin i tɔk na ya, i de pan du sɔntin ɔndanit. Bɔt Salon pipul dɛn, una lisin di las ɔdio we a wan ple fɔ una. Una lisin am quickly, please. Here, the APC reiterates its firm challenge to the announced election results by the ECSL, and again calls for the publication of the disaggregated results by polling station as required by our constitution, our electoral laws, and the expectations of our people. Salon pipul dɛn, mek a ple dis wan bak. Pliz, una lisin. Here, the APC reiterates its firm. The APC reiterates. In other words, a de tɔk am again and again. A de tɔk am bak. A de tɔk am bak. A de tɔk am bak. Salon pipul dɛn, una lisin na ya, pliz. Una lisin. Here, the APC reiterates its firm challenge to the announced election results by the ECSL, and again calls for the publication of the disaggregated results by polling station as required by our constitution, our electoral laws, and the expectations of our people. Salon pipul dɛn, i se, i de tɔk am bak, i de reiterate dɛn fam pozishɔn we dɛn dɔn tek, se ECSL fɔ prodyus di rizɔlt by polling station according to wi lɔ and for the people, for the people. Pas wetin Samura Kamara tɔk na ya, na sɔntin ɛls i min. Salon pipul dɛn, mek a rawnd ɔp ɛn se mi taytul we a se, When Someone's Fighting on Your Behalf. Yu no, Da parable we a gi, wɛn sɔmbɔdi de tɔk, dis na di bɔbɔ we dɔn de tɔk, bɔt di international community no, di international community no. Salon pipul dɛm, naw di international community de Salon, rayt? Ɛn wi dɔn se wi hand over. Dis na di kind of like di mediators dɛm. In fact, Samura Kamara in spich, i se they are the mediators. Ɛn a ɔlwez de se, if democracy fel na Salon, if di tripartite fel fɔ deliver the will of the people, pipul dɛn no, mi yon kampen, wan, na fɔ sue di international community. Secondly, na fɔ tɛl pipul dɛm mek dɛn nɔ ɛva vot egen na Salon, ever again, because their vote doesn't count. It doesn't mean anything. Bɔt Salon pipul dɛm, if sɔmbɔdi yu dɔn kɔl am fɔ tɔk on your behalf, if yu wan bigin de ala pas da pɔsin de we go tɔk fɔ yu, as a gi lɛk di earlier scenario, we lɛk if sɔmbɔdi buli yu, yu kɔl pɔsin fɔ mek i go tɔk fɔ yu. If yu wan ala ɔ tɔk pas di pɔsin we yu kɔl fɔ mek i go tɔk fɔ yu, di pɔsin at de wam ɛn walk away. And in a way, you are guided by that person as to aw yu fɔ biev ɛn aw yu fɔ tɔk. You are guided. Way Salon pipul dɛn ɛkspɛkt se Samura Kamara in spich fɔ dɔn kam tɛl Maada Bio se, "Padi, kɔmɔt na di chia, king grap, king sidɔm. Kɔmɔt na dis chia, mek mi sidɔm de"? Way? Way una fil se i fɔ tɔk lɛk dat? He's been guided. Na in mek mi, di biggest culprit na ya, if democracy fel, na di international community. There is a story, lɛk, we wi bin de gro ɔp. Yu no, lɛk we wi kin dɔn du bad na skul, especially lɛk, yu no, boys skul ɛn stɔf lɛk dat, we wi kin dɔn du sɔntin. This is the scenario we, like, if the international community fail us, this is exactly the scenario. Wɛn wi kin dɔn du bad, wi de go kɔl sɔm, in this case, nɔto Samura ɔ wi kɔntri, wi di pipul dɛn du bad. Na Maada Bio du wi bad. Yu no, wi de go kɔl sɔmbɔdi na trit, se, o, mek i go tɔk fɔ wi. Wi de go mit ɛni bigman na trit, se, "Duya, kam go tɔk lɛkɛ se yu na mi papa," especially if da ticha de nɔ sabi yu perɛnt dɛm. Bikɔs if i sabi yu perɛnt dɛm, yu yon dɔn dɔn. Lɛk, yu nɔ gɛt no choice. Pas se yu go se, "O, na yu ɔnkul." So there was one scenario, lɛk, wan bɔbɔ wan de du sɔntin mɛsi, i go kɔl wan man, i mit ɔp wan man na trit. I fil se di man de go tɔk fɔ am, so lɛk i se, bikɔs i nɔ wan mek in papa no. So lɛk we di ticha de ɛksplen, se, wɛl, yu no, Josephus, i kɔmɔt na skul yɛstade, yu no, i mis tu klas. Dis na di gay we i go fɛn we i nɔ sabi frɔm nowhere o. Yu no se man dɛn de we nɔ de wok, yu no, Salon wok de tranga. So i go fɛn, lɛk, dis man de pas, in maynd at so wam. I dɔn gɛt frustrated with the system of the country. Na in i go kɔl dis man. Na di man se, "Yeah, yeah, that's fine." Na in di man go na di skul. Ɛnitin we di ticha de tɔk, se, "Ɛn, na so i du?" I se, "Oke, stɔp de fɔs, ticha. Gi am wan dɔzin fɔ da tin de." Ɛniwe i se i mis biology klas, i se, "Ɛn? Gi am wan dɔzin." I se, "Day before yesterday bak, i kɔmɔt na skul, like, you know, Josephus just left the class, like, he did not attend his lecture for the chemistry." Na in di man se, "Ɛn?" I se, "Oke, stɔp de bak, ticha. Gi am wan dɔzin." Like, "Oh, Josephus wasn't at school last week, like, for 2 days." Na in di man se, "Ɛn?" I se, "Ticha, gi am wan wan dɔzin fɔ each of dɛn 2 dez dɛn de we i mis." Salon pipul dɛm, the crux of that story is, we yu go kɔl sɔmbɔdi we na trit, lɛk, di bɔbɔ ɛnd ɔp we di las wan naw we i se gi am wan dɔzin, na in i tɛl di ticha, "Ticha, ticha, nɔto mi papa, nɔto mi papa, nɔto mi papa. Ticha, nɔto mi papa, nɔto mi papa." Bɔt dɛn se i dɔn gi am pas siks dɔzin. I se, "Nɔto mi papa." Salon pipul dɛm, with the international community, even though wi du gud, nɔto bad wi du. We dɛn go tɛl Maada Bio, fɔ mek Maada Bio gi wi wan dɔzin each kɔmplen we wi go le. Salon pipul dɛm, dɛn go tɛl Maada Bio, mek Maada Bio tɔn wi wes ɛn gi wi wan dɔzin. And in other words, we are guided. Samura Kamara, luk, way una ɛkspɛkt se Samura Kamara, lɛk, fɔ mek i go tɔk satin tin dɛn, fɔ mek dɛn si am se, o, dis di international community dɔn tɛl am wetin fɔ du? Salon pipul dɛm, nɔto se a de tray fɔ mek a judgment. I'm not preempting, you know, but wi gɛt fɔ bi mindful, ɛn Samura Kamara gɛt fɔ bi mindful. Salon pipul, a de ɛnd mi audio naw. A fɔ bin kɔntinyu building the story, but I'll continue hopefully tomorrow. Mi fambul dɛm, dis na una program, Salon Cash Box. And God bless una and have a very good evening. Thank you very much.